Hello, welcome back na, zingzang pha maw. Tuni hih bang hun pha ngah thei kik zel ahih manin ah biakpi siam min pat masa hang ei. In tuni February 11, 2026, tuni zingsang in ah i nisim kha tha za ding a thulu in ah bang hiam cih leh leitung piancil a ompa cih thulu ahi hi. Hih Lai Siangtho mun i biak khempeuh in ah simkhawm ni maw. Johan a lian 1 a neu 3. Na khempeuh ama tungtawn a kibawl hi a, a kibawlnate amah lo tawh a kibawl khat beek a om kei hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biakpi sian in mimal kim a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah kha tha la khawm ni ei ci in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In i thulu ah pai kik pah ni. Leitung piancil a ompa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i et ciangin ah na khempeuh ama tungtawn a kibawl hi ci in ah na gen a, bek tham in ah amah pa lo in ah bangmah kibawl het lo hi ci bang in ah na gen hi. In hih thu tawh kisai pen uplahna ding hih tangte ah sizia bangmah om het lo hi. Bang hiam cih leh leitung piancilna Lai Siangtho sungah i et ciangin zong eite lim sunin mihing bawl ni ci bang in ah Pa Pasian na gen ahi. Eite cih ciangin ah hih takah i tel dingah mi khat bek ahih leh tua bawl ding ci bang in ah kigen ding a, ahi zongin hih takah eite ci bang in ah na kigen ahih manin ah a tawm pen nih pha ding hi cih ahi hi. In Lai Siangtho sungte i sim ciangin ah Korin sungah i et ciangin zong Pa, Tapa, Kha Siangtho ci bang ahi zongin hih Mate 28 neu 19, 20te i et ciangin zong Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un ci bang in ah Lai Siangtho ah hoih tak le kician takin na gen hi. Cinopna ah hih takah eite ci-in Pa pa ding a, Tapa pa ding a, Kha Siangtho hih thumgawm Pasian khat cih hih hong gen nuam ahi hi. Na khempeuh a pian ma in ah a om khin in ah Topa Jesu ahi hi. Na khempeuh a kibawl ma-in amah om khin a, na khempeuh a kipiansak ma-in amah om khin ta hi. Tua na khempeuh a kipiansak lai-in zong amah tua om khin hi ci-in ah hih Paunak a lian 8 a neu 22, 27 ah hoih takin na kigen hi. I biak khempeuh in ah simkhawm ni maw. Paunak a lian 8 a neu 22 pan 27. Topa in a kipatcil tangtawng a ama nasepte a sep ma-in kei hong nei khin hi. Leitung a pian ma a kipatcil tangtawn a kipan a om khinsa ka hi hi. A thukpite a om ma, tui tawh a kidim ciktuite a om ma-in kei ka piang khin hi. Mualpite, mualneute a om ma-in kei ka piang khin a, amah in leitung le zangleite, leivui masa pente a bawl ma-in kei ka piang khin hi. Amah in vantung bawl dinga a kipat lai, tuipi maitang ah a kual a bawl laitakin tua lai-ah kei ka om khin hi ci-in ah teltak le siangtakin na gen hi. In tua ahih manin ah leitung piancil pek panin ah Topa Jesu om a, eite cih hih piancilna sunga eite limsunin mihing bawl ni cih Lai Siangtho mun in Pa, Tapa, Kha Siangtho om hi cih hong telsak a, thumgawm Pasian ahihnate hong theisak hi. In leitung piancil peka a om khin Pasian Topa Jesu ahi hi. In Topa Jesu in zong amah amah Johan a lian 8 a neu 58 ah zong Abraham om ma-in kei ka om khin hi ci bangin ah na gen hi. In Abraham om ma-in om khin cih ciangin leitung piancil pekpek panin ah om khin ahihnate i tel dinga i theih ding kisam hi. Tua mah bangin Lai Siangtho sungah zong Abraham in Topa Jesu ama ma om khin ahih manin ah Topa Jesu hong leitungah mihing banga hong pian ding na theikhol bek thamin ah, tua a na theihkholhna tungtawnin ah Pa Pasian tungah hih Topa Jesu hong lak in ci-in ah a na ngetnate kiciamteh a, Pa Pasian in Abraham tungah Topa Jesu lak in a lahna hangin Abraham zong a lungdamna thute zong Lai Siangtho tungah hoihtakin kitel thei hi. In tua ahih manin ah Topa Jesu pen leitung piancil pek panin a om khin Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian lakah Tapa Pasian ahihnate tuni-in ah i theih ding a, tuni le a tawntungin zong om paisuak ding a, eite adingin kumpi lianpen hi ding hi cih tuni-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thakin telsiamna thupha hong buaksuk ta hen. Amen.